oras madita saluhutna julomolo mahita martangyang ganup di bagasan rohata tamulai mak. Amin. Masuk mahita di acara pertanyaan pasion na parjolo sadarion jumolo tapuji tuata marede mahita. Marhite-hite goarni di bata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia. Amin. Tabereng ma induk ni hapur siaoni jalan apa uju kosa ima Yesus nama naon hon parsilangani sikat nilas ni roha tohap naihian so dietongi hailaon gabi hundul di siamu ni habangsa ni di bata paingot-ingot hamuma ibana napa tahun-tahun paraluan sisongoni dopak ibana sian akka si pardosa asa unang marnalu jahamu unang madate to dimuna. Haleluya martangi yang mahita ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang asima roham dihami halak nagaleon di idahodo nagogodo musunami saitalu dohami dibahen alani hagaleon nami dibaheni hupangi dohami tuho sai pargugui jala pamunang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hudul mahamu marinde mahita. Oh
Jadi dia rahon Yesus mana 10 duai jala di dogma tu nasida nanakok mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena tarsurat dia ka panurirang ai pasaton ma ibana tu akka parbigu jala isahanna leaanna jala tijuranna ma ibana dungi mulak mangulu ma ibana diari patuluhon alai dang dia tu sinasida agia otik siani nabuni dohatai sian roha nasida dang diboto nasida na hina hatahon nai dungi dipasang akka situa ni malimi dohot akka parisi marapot godang didok nasida ahama bahenota ailaddo tadda di bahen halaki molo itapa sombu ibana porseama halak saluhutna tu ibana gabiroma halak rom mangarapas tanota dohot bangsota alai ehema sada siana sida ima sikayapas sintua ni malim di nasataoni didok matu nasida naurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna denggado mate sahalak humokop natoropi unang laho mago sadok bangsui alai dang sian rohana sida sadiri di hatahoni ala sintuani malim ibana di nasataoni ubahen na disurakon nanaing mate ma Yesus sumokop bangsui alai tahe dada holan laho makokop bangsui alai naing papungona akka anak ni dibata akka namar serak dupi laho mamusa ibana alai didok nasida ma unang ma dipestai sotung gutur na toropi maride mahita. Onom narinai asa dapot pesta paskai sahat ma Yesus tuhuta Betania nani inganan ni si Lazarus na si nunggul ni Yesus sian namate jadi di Paulina sida ma di si panganon ujuan di ibana si Marta do makobasi si Lazarus ma sada donganna mangan di si gabe dibuat si Maria ma sahati miak nardus na arga naso marsaor dimiahi mapat ni Yesus obuk nama dibahen mangalapu jadi digohi uap ni miak i bagasi jadi sadasian akasisiana si Judas Iskariot nanaing maceheon ibana madok puasa so ginadis miaki arga 300 hupang bahen si leon-leon nian diaka napugus alai dada na pogos na sinarihonna ubahen na nidokna ibana songoni panakko do ibana tahe diusung do asiasi ni halak aitu ibana di pasahat purui dungini na Yesus ma pasombu ma ibana ai di parade doi hira tuari hata tanopi ai tontong do adong na pogos di tonga-tonga muna jala asal maolo hamu tarpatongon hamudo na denggan tunasida alai anggoahu dang manoktong di hamu itap na tarbahesado na ni ulanai na manjoloani do ibana mamiahi pamataku songon dina ma nanom situtudo hatakot tuhamu
manang di dia dilihat portibion di jamitahon muse barita naulion hatahonon nado nang binahen nai gabe baritana dungi torang nyari di bege halak na torop narotu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida maaka mare-mare laho manumunomu ibana uhud majouhon hosianna pinasupasuma naro marhite guarni Tuhani raja ni Israel. Dungi dapot Yesus mahalo de sada ima dihunduli hombartu natar surat unak komabiar ale borusion idama rajam donaro marsi hundul dianak ni halodi jala halak parisi dohot deba nasiana toropi madok tu ibana oraya tong akasisiami guru alai ninna ma mangalusi udok ma dihamu out mahum nasida mojojo ma akka batu marindi hita. Alai dibongoti si bolusido Judas namarguar Iskariot sahalak sian na 12 gabelaho ibana martutup dohot akka sintua ni malim rappon akka panungganei manang dia dalanna pasahaton ibana tunasida. Jadi sian las ni rohana sida marpadan manasida mangalehon hepeng tu ibana dioloi si Judas mai. Jadi dilulima tiki na une pasahaton ibana sosian pamotuan ni na toropi songon pakka holongina di akka na dia ibana ni portibion la songonido di haolongina sida ro di ujungna alai di hari parhobasan parjolo ni pesta paskai didapoton sisian nama Yesus akanin nama tu dia ma patureo nami di ho panganon paskai di pangido roham gabe di dokma laho mahamu tu hutai manopot sianu dok kamu matu ibana tona ni gurui na dapot nema tikiku di ho maahung sorang laho mangan paskai rap dohot sisiaku. Jadi saut ma disuruh ibana sisianna 2 halak jala di dokma tunasida molo laho hamu tuhuta pacupang mahamu disi dohot sada halak na mangusung aik ashudun ibana ma ihuton hamu tu ibana ma dok kamu di dia do bilut inganan asa disima pature hamu dihita. Jadi borhak ma sisianai dibongoti ma hutai jadi cupang nasida matutu songon nanidok nai gabe dipature ma paskai asa dungbot ari Roma Yesus dohot na 12 jadi dinamangan nasida hehe ma Yesus sian namangani ditanggal ma ulosna dibuat ma basahan ditapolhon matu ibana diuseho ma aek tu sabong dungi diburi mapat niak kasisianna diapusi ma dohot basahanna nati napolhon nai dungi sahak ma ibana tu si Simon Petrus jadi didok ibana mamadok ibana tungho ale Tuhan mamuri patu
Dungi nina Yesus ma mangalusi ibana. Dang dia tusiho pambahenakku na tuho anggon waeng. Musepe botomui. Dungi didok si Petrus matu nasida matua tanoon dang buriomu patu. Dungi nina Yesus ma mangalusi ibana. Molo so buriomu patu. Dungi nina Yesus ma mangalusi ibana. Ale Tuhan unang ma hola patu. Dohok matangan dohot uluku. Gabe di Yesus matu ibana. Halak nang maridii dang ikon be burion. Ainunga sude ibana ias. Naung ias do anggo hamu. Alai dang luhut hamu. Ai ditadda do sipasahat ibana. Ubahen na didok. Daksa luhut hamu ias. Asa dung diburi Yesus pat nasida. Dipake ma muse ulosna. Hudul ma ibana. Didok ma tu nasida. Ai dia tu si hamudo pambahenaki tu hamu. Di goar hamudo ahu guru do Tuhan. Jadi turedo padokmu disi. Ai ido ahu tutu. Asa molo ahu Tuhan. Jala guru muna mamuri patmu. Tamama nang hamu si burian pat. Ai si tiruodo huleho tu hamu. Asa dibayan hamu. Songon nang hubayani tu hamu. Na tutu si tutudo na udo konon tu hamu. Dang ubalga anak somang sian idukna. Dang sumurung suruan sian na marsuru ibana. Molo diboto hamui. Martua mahamu mangulahosa. Jadi dinamanganina sida ninna Yesus ma. Si tutudo na udo konon tu hamu. Sada sian hamu naeng pasaton ahu. Dungi marsak si tutu mana sida. Gabe di padok bema tu ibana. Datung ahui Tuhan. Alai ninna ma mangalusi. Ia ina rap dohot ahu manurdukon tanganna tu paring kawani. Ido na pasaton ahu. Tongdo nian ujung ni anak ni jolmai. Songon natar surat hian. Alai marjia do halak na pasaton anak ni jolma. Tagonan unang masanga tubuh ibana di hasyanganon. Alai adong ma sada sian akasisian nai. Na hundul jumonok tu ibana. Ha holongan ni Yesusi. Ima dihilap si Petrus. Jadi ninna mamadok ibana. Sukuma ise nanidok nai. Jadi dipajonok ma tu lambung ni Yesus. Madok tu ibana. Tuhan isei. Gabe dia lusi Yesus ma. Ia tusi hulehon nasa topik na husomopon on ima ibana. Jadi disomopon ma satopik. Deleho ma tu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung dibonduti dibongoti si bolusima ibana. Dungi didok Yesus ma tu ibana. Humatok ma ula si ulaumu. Asa dung dijalo si Judas nasa topiki pitor laho do ibana tu balian. Alai borngin ma ujui. Jadi dinamanganina sida dihindat Yesus ma roti. Dipasi-pasi ma, diponggoli ma, jala diparleho ma tu akasisiana. Uhuk ma didok, jalo hamu, pangan hamu, dagikku doon. Dungi dihidat ma panginumani, didok ma mauliate. Dileho ma tu nasida, uhuk ma didok, sude hamu manginum siani. Ai mudar hudoon, mudar parpadanani, nani husehon mokop torop, bahen hasesaan ni dosa. Alai hudok ma tuhamu, na so tupabe inumoku olak nyon sian parbue niau angguri, sahat rodi arisogut. Disima inumoku nai baru rap dohot hamu, di harajaon ni damang. Pinasa ma kor punguan ina
Glory Solapide Laos Diudutima Korsian Wek Tengah.
laho manumu-numu hatani dibata mari dimahita. Asini roha madihamu dohot damina sian dibata amata anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huriana hinaulungan di bagasan Kristus Yesus tajakon mahata ni dibata ima di partangyangan pasyon na parjuluon ima na nienet sian Evangelium Yohanes bidu saplonom mamuka mai sian ayat 20 Rodi 22 ujahama songono mahatana na tutu situtudo na hudo konon tuhamu na tumatangis mahamu jala mangandungi alailas marohani portibion marsak doang gorohamuna alaimuba maarsak ni rohamuna gabelas ni roha dok do rohani boru-boru laho manubuhon poso-posona ay nang songgop hasasangana alay dung tubu poso-posoi dang be diingot na porsuki dibahen halalas ni rohana ala nang tulbu jolmai tuhasyanganon dihamupe nuaeng dok ni roha alay idau kudo hamu muse gabelas marohamuna disi jala dang buaton sian hamu halalas nirohamunai ima sahatna. Huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus secara alamiah manusia memiliki mekanisme pertahanan diri dari sebuah perasaan yang dinamakan kesedihan. Ketika melihat perjuangan dan rasa sakit yang dialami oleh seorang ibu ketika hendak melahirkan seorang bayi, secara normal adalah perjuangan hidup atau mati. Kalau si ibu tidak tahan, bisa lain ceritanya lagi. Akan tetapi anehnya, ketika sang ibu mendengar tangisan bayi yang baru lahir, rasa sakit bersalin itu seakan lenyap, tertekan oleh sukacita dan kegembiraan yang tidak terkatakan. Hamua kadongan sapor siaon di bagasan Kristus Yesus oma nanaeng masa di parsaoran ni Tuhan Yesus dohot akka sisianna do akka natorop na mangihut-hihut di pudina diboto Yesus doi diboto sisianna doi diboto nanaeng masa mai di parsaora nasida naeng marsirang nasida totu tarilu-ilu nama nasida tumatangis marsak madeli ala hamaguan iduk ma nasida mereka tentunya akan sedih. Alanima manginang huriana henolonga di bagasan Kristus Yesus andorang somasai di tonga-tonga nasida dipaingot Yesus do tuak kasisianna molo tungrope akan anaing masai ikon ingot do nasida dipadok ni
Tuhan Yesus. Ima jala dang buaton sian hamu halalas nirohamunai. Jadi ikon ingoto nasida dui padok ni Yesus. Alani marlapatam mai oma dihabongot ni Yesus tu Jerusalem. Manang boy madohonot ta diari parpudi ninguluna di Portibion laho paluahon jolmai. Tapayu ihuk ma satu hari Kemis jala mate maibana diari Jumaat manang didok mai nasomal Jumat Agung. Mulak du musehita marningoti kita kembali beribadah seperti biasanya untuk mengingat kematiannya. Huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus jalama mengihut mamuse ima di Paskah parjolo di minggu naneng roon 20 Paskah pa 2 Mei di hari Senin satu ngawalu hita masuk sahali kebaktian. Taingok mai lahu manguduti pasyonon sahat tu hama matena. Jala udut muse di bulan 5 20 siam Mei 2025. Hehe mai mana jala naik mai mana tu banu kicang paradehon inganan diaka na porsea. Huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus sianon boima hita mangatusi sianon boima hita marsiajar marasing do HP nabi nahenni Tuhan Yesus tuatai sian nabi nahenni Portibion. Ia Portibion parsatokina dong. Dang permanen. Dang ngulu saleleng nileleng na. Nguluta na di Portibion. Portibion imana selalu ibana menawarkan hima hasonangan na sifatna sementara. Jala olo mambahen hita tu hamaguan. Alani laho madapoton hangoluan asaliningna dang murah hapi. Ima ingotota di nata tangihon si taonon ni Tuhan Yesus marite pasyonon satu hari Jumaat. Supaya bagaimana menginang? Supaya berarti sekali sama kita. Ternyata kematian Yesus itu adalah kematian kita yang pertama. Naikon hita dosa sitong nama naon hamatiani ala ni dosa ni hita jolma alai nunga di pajolo Yesus Kristus tuhatai hamateatai jaladang olat ni namate akan porsia ujungna daong alai adongdo jaminan di patupa di parade Tuhan Yesus ima jaminanna mangulu saliling nililingna. Yang di Portibion BPJS nama jaminan ngulu. Doa KDP situ. Dangi ido kan jujur doamu. Ido namu tong. Ba ido asa mailamu. Supaya kita dapat membandingkan mana janji yang sesungguhnya yang membawa kepada kita menjadi kesenangan, kepada kehidupan kekal, kehidupan yang selama-lamanya. Ido naing sidot tamarite tukukon. Jadi sudah didahului Tuhan. Alani sisianna nang hitan waing marhabut niroha. Alani sasitongna dia kana moding, dia kadongatan na parjolo, dang dohonot tabe marhabut niroha. Ala di dok di Matiusi marlas niroha ma
hamu akan mati di bagasan Tuhani. Berbahagialah orang yang mati di dalam Tuhan. Ini dotong. Pola bi marhabut ni roha ita. Kenapa? Karena kita, kematian kita sudah didahului Tuhan Yesus. Dan ternyata kematian itu bukanlah akhir dari kehidupan umat Kristen yang percaya kepada Yesus. Tetapi melalui kematian itu ternyata diberi jaminan atas kematian itu kepada menuju transisi kepada kehidupan yang sesungguhnya. Iro makana di buku detai HKBP dangadong besiae non disi. Gak ada lagi pekerjaan kita seperti yang di dunia ini, susah mencari makan, mencari minum dan lain sebagainya. Banyak masalah, banyak problem. Olo dolilu hita di portibion. Ala sifatnya sementara, wejangannya sementara, tidak permanen. Alesa ima sipata di ihutonaka jolma nadong di portibion. Datung di dok Tuhan Yesus di Matiusi. Dulu hamu mah harajon di bata. Dung dapot hita harajon di bata, dukta tanda di dia harajon di bata, baru pe leonon nama aka ondeng. Ido. Jadi tidak sama dunia ini dengan apa yang Tuhan berikan. Di tonga-tonga proses ni ngolut tao na manginang. Olo do hita mengalami hal nabui mambahen sahit rohatta. Alai tutu nasa namasa di palwas Tuhani di ngolutta. Bui jadi berpotensi doi. Laho menggiring hita tu ima hanguluani na sedang mangula do Tuhani laho pauliulihon hapur siota. Jadi jangan murah-murah nangis orang Kristen kalau menderita dalam dunia ini. Jangan sempat ditangkap dunia menjadi anggotanya. Gabi lilu hapur sioni. Molo marsak pehita, molo marsi taonon pehita, transisi dui tu hasonangan. Transformasi dui dalan ni tu hasonangan. Nang tung tortangis. Cingeng ina. Orang Kristen harus kuat. Amin. Hidup. Ulang ala godang si taonon dang marminggu, dang partangyangan, macam mai padoi. Ingot Tuhan mi, di tonga-tongam do Tuhani. Na berkarya, mangula. Alani, rikot do hita martangyang. Mangidohon asa tok-tong di pargugui Tuhani. Alana sa tonga ngolut taon, tangyang do. Jadi unang lupa hita martangiang. Unang seholan mangusad deh hita tu pikirata. Tu utok ta. Ta pikir do jago hape daong. Ikut do martangiang hita. Manganggu hita di jolon di bata. Mangarsak ko sudia ka si taonota. Baru pe. Asa tangionon di bata. Nadong do hape problem masalah doa ka si taonota. Pasti do paduoni di batadui molo mangelek kita marsomba tua dupan nai. Uriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus Tuhan namandongani jolmai berduka atas dosa kita dan mati atas keakuan kita. Oma nanidokna pangapulion sia namar setaunoni gabe jolma namar gugu mahita sudi molo tungpe
sidalanan tung sai borat dingoluon ingot Tuhani ido parjulu ibana do na mambolokon sude ilu-ilui muse gabe las niroha alani parade ma manginang hamuak kadongan sapur siaon dirita dirimuna lahomajalo halalas niroha nasobui buaton manang ise membuati sian hita ganuk be tangisan itu akan Tuhan hapus, akan menjadi suatu kegembiraan kalau kita penuh setia, yakin dan percaya kepada Tuhan tanpa menimbangi dengan timbangan apapun itu dalam kehidupan kita. Walaupun begitu banyak tantangan dan cobaan, yang pasti Tuhan bekerja. Mangulado debata. Tuhan berkarya. Dakia mudum. Dakia masohot Tuhani manutuk matana. Marnida hita. Nasian banu kicak ibana. Marnida na di portibion. Dakiai. Hita do nasai tutup mata. Ala sokor mana sadarion dang ro. Sogot kor baru pe ro. Dangi ido na nyata. Alani, coba mari kita pahami. Kita datang ke gereja ini mau apa? Mau mendengarkan riwayat kematian Tuhan Yesus. Mengingat kembali penderitaan Tuhan Yesus karena dosa-dosa manusia, dosa-dosa dunia. Didahului kematian kita oleh Tuhan Yesus Kristus. Dan kematian itu bukan ujungnya dari kehidupan orang percaya. Ternyata itulah dasar untuk kita mendapat kepada kehidupan yang kekal di surga. Tidak ada lagi pekerjaan di situ, hanya kesenangan, kehidupan sebagaimana Yesus memberikan jaminan. Jadi molo mate pejol mai nadongdo parhitianna, nadongdo jaminan asarap dohot Tuhan Yesus na paradehon surgoi. Ido ubayan didok si Yohanes dangadong nasahat tu ahu anggoso marhite Tuhan Yesus. Ahu do haheo dot hanguluan dangadong nasahat tu ahu anggoso marhite Yesus Kristus. Tidak ada yang akan sampai kepada kehidupan yang kekal kalau tidak melalui kematian. Ido ubay didok si Matius martua ma akan mate di bagasan Tuhani. Ale molo adong namate tu matangis tu culmau. Apalagi molo mate si matuana. Ado permainan ini tak tangis ini tok kan dunia manusiawi. Oke. Ale unang lupa hapor seota nunga di pajolo de batatu hatai hamatiata. Dalam hidup ini amanginang, tentu kita pernah mengalami pergumulan hidup yang cukup berat atau ringan, bahkan dapat membuat kita nangis atau bersedih, apalagi kalau kita ditinggalkan orang yang kita kasihi meninggalkan kita, dan sebaliknya kita meninggalkan dia terlebih dahulu. Akan tetapi ingatlah perkataan Tuhan Yesus, kesedihan atau duka cita yang kamu alami hanyalah sementara. Tuhan tidak mau umatnya larut dalam kesedihan.
Jadi unang ulu hita terpenjarakan oleh kesedihan. Santailah dalam hidup ini, tenang, damai, gak usah ribut-ribut, gak usah bertengkar. Keluarga santai, mekel mahita manginang ate etong mate do jalatong do leon ni Tuhani do HP hanguluan na saling liling nahi. Kita hidup ini ada jaminan dari Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ikon dihapur siadui, ikon persiadu hita disi, ikon lamtang do hapur siadu tatusi, sonang do HP molo mate sonang. Ale mulai sukun isi maparjolo unang joau torina to ka, ini to, oh malu ni jolmo, unang joawin na. Huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Tuhan tidak mau umatnya larut dalam kesedihan. Alanima hita aka naporsia si huton Kristus songo dia peborat ni pardalanan ngulu taon bereng ma tujolu ihuton ma ibana. Yesus mengatakan polomi, ikuti saya. Tahuton unang mabiar ita mangihuton ibana, unang pala sukunot ta lautu dia ihuton ulahon hatanai di tonga-tonga tado ibana manang tu dia hita songo dia pe borak ni pardalanan nguluon bereng matu jolo amanginang unang be bereng tupudi. Mari kita menatap ke depan, menatap masa depan anak-anak kita, cucu-cucu yang sudah bercucu akan ang marpahopu tatap matu jolo unang besay diingot na dipudi mambayin hita lambat dui mambayin hapor siot talilu dui say taingo-ingo masa lalu cukup masa lalui gabe kenangan alay tatap matu jolo ido neng dohonon ni passion parjolon molo tatap go aka galumbang go aka namanggambati terus tatap di sido hitarap dohot Tuhan Yesus madalani ngoluo taon nagok hapur suhon nagok sudi tahe unang mabiar hita maju terus hantam. Jangan takut, anak-anak Tuhan yang sudah dibarengi Roh Kudus tidak boleh takut, harus maju, lawan. Dunia ini penuh kegelapan, penuh kekejian. Menangkan, kita harus menang bersama Tuhan Yesus. Amin. Iko margogo do hita, iko monang do hita, maralhon sudi aka namasa do nanaing pamasaw ni Tuhani. Rap do Tuhani do hita dang hita sadiri na mardalanon. Ido ubayan apostel Paulus madok ahu na mangulo dang ahu be alay todido. Saya juga demikian. Saya pendeta Situang ini yang berdiri ini karena roh saya bisa berbicara menyampaikan firman Tuhan, bukan karena kekuatan saya. Daung lias masyani alani Myanmar Tuhani di roha nang pikirata alanga mate ibana ngaparjulu ibana mate paradehon inganan dihita na porsia sihuton ibana saliling ni lilingna. Amin. Martangiang mahita. Mau lihat tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Serasi dohot holong roham, dohot dengan ibasam, na saya toktong ho Tuhan mangiring-iring parnguluan nami. Diombaso Tuhan di bornginon, upatu pahami do, passion parjulu, di huriamon hakabipe keramat jation. Wingotami do Tuhan,
na marsitaono doho Tuhan alani dosa nami manusia. Di pajolo doha mamate nami. Mau lihate ma Tuhan upasatami tuho. Jala di paradeho do inganan saliling nililing na dihami siutokho. Atong Tuhan dang margugu hami na manguluon anggo soho mangiring-iring padalan nami. Anggo so todim mian di roha ng pikiran nami mangarajai hami ma todimi Tuhan. Asa unang say mangusad di hami tu pikiran nami. Tuak kabisuk na siyan portibion tu gugu nami. Pos maroha nami bae Tuhan. Lao mangyutoko Tuhan. Natape aka gudang na mangambati pardalanan ningulu nami. Asa holang parsora nami dohoto Tuhan. Alay pos roha nami Tuhan. Ola tuhodo hami mangusadi. Marhiti hatam nang hutangyo kami. Ganup partikian minggu nang pertangyangan. Nang ganup di bagas nami. Be Tuhan. Na olo hami sipata. Na olo hami majaha hatam Tuhan. Atong Tuhan. Paradima saluhut na partikian nami Tuhan. Holan mamuji-muji ho. Holan pasangap-sangap ko Tuhan. Nabadiai. Hodo si pujian, hodo si pasangapon. Dingulu nami. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Suak soni matahi Tuhan. Nang aka nang ditotopon huriam marhite rapot huriam. Sadok aka program di tolu dewan. Kononia marturia diakonia. Nang saluhut tahe Tuhan. Natorop pakatayon tambani programi posrohanami Tuhan. Tungani mahami paraladom na kapadita asa mangulahoni Tuhan marhite hombar tulomone roham. Asa makirim hami tutu Tuhan tu hanguluan sogut nang saliling nililing na naung pinaradim di hami tiaka na mangulahon Tuhan. Debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Suak songoni matahi Tuhan nang sude ruas ni huriam toktong mahu pasatami nasida saluhut na tuho Tuhan. Mamuka siandak danak satu nama godang satu lansia nang sudah gogu saluhut nae Tuhan. Homa mamasu-masu nasida. Homa mangarmoti daging nasida Tuhan. Asa marhite pasu-pasu mitutu, marhite pangaramotio mitutu Tuhan, gabe margogo manasida, payu huton ngulunaon, pardalanan ni nguluna be ganup, di rumah tangga nabe, nang dia kapar saura nabe Tuhan, asa homa di tonga-tonga ni nasida saluhutna ganup marsada-sada. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Suak songoni matahe Tuhan. Nang hatam, nang hutangiok kami. Digati hodo hape ilu-ilu nami. Asa las roha nami. Marlas ni roha hami Tuhan. Alanunga di pajoloho saluhutna. Tuhami gabe las ni roha. Natape parjolo ikon tumatangis tarilu ilu hami. Muliate mai Tuhan tutu pasatami tuho Tuhan. Debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Suak songoni matahe Tuhan. Nang dia kaya na koni huriam. Na di bagasan parsikola dupe. Na di bagasan pardalanan ujian di ganup sikola nabi. Leoma habisuhon. Leoma tutu Tuhan panuturion siana torasna asa mangaleong panuturion. Mamudaya kaya na kona. Asa marcitu tu marsiajar. Asa dapot nasida saluhut Tuhan ganup di sekolah nabi. Aka ujian na nidupon nasida. Boi terselesai nasida. Boi sude Tuhan dapot nasida. Gabe nilai na memuaskan. Marlas ni roha ibana. Mandapot to nilai nai. Las dohot akan atorasna. Nang dibagasan parsaorana tutu. Las roha saluhut na Tuhan. Suak songoni matahe Tuhan. Diaka na mempersiapkan neng ujian
tu universitas homa toktong Tuhan tutu mangaleo habisu di nasida mulutung pe Tuhan dang dapot nasida di universitas negeri alai Tuhan tu homa upasatami nasida lau manon Tuhon ima perkuliahanna jala asa marsitasita nasida Tuhan asa bui tu kesuksesanna bui dapoton ibana Tuhan na nihirim ni rohana di nguluna gabe sukses ibana di parsekolahan tarumubi nang di tonga-tonga ni keluargana debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami suak songoni matahe Tuhan diaka ruas ni huriam diaka na marsahid na di rumah sahid dope Tuhan na sewui guaro nami ganup marsada-sada alai di boto hodo na sida salut na Tuhan pos rohanami pasu-pasu muaka dokter nang medis na laho merawat nasida asa bolong sahid sian pardaging nasida jala bui nasida mulak ganup tu bagasna Tuhan jala di bagasan perawatan di bagasna di bagasan pemulihan jala toktong maho Tuhan di proses pemulihan ni homa mangalehon hasesikop kesempurnaan ni hai pason pardagingon asa bui musena sida Tuhan mangihuton manguduti akka udut ni ulaona nang tinggali Tuhan saliling marsahid ibana debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami disudiaka ruas nuriam diakana marsak tumatangis madele holsoan ala na seyujo Tuhan na mangusade tu pikiranna na soolo martangiang na soolo mangido tuho paingot na sida tutu Tuhan asa margugo na sida salut na Tuhan asa bui na sida Tuhan mangido tuho mangido gogo siya ko Tuhan jala bui na sida manguruti aka ulaw na siganu ari di bagasan lasiroha rap boto homa tutu Tuhan di tonga-tonga na sida asa tutu marsi tutu na sida Tuhan di bagasan ngulu na siganu ari ola kodo pujion na ola kodo sombong na Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami suak songoni matahe Tuhan nang di bagasan bornginon upasa taima tutu Tuhan molutung pemardumu sirang hami duk sipul ima pason na parjuloon mulak be hami madopoton bagas nami padau masya kami parmaraan leo matoktong Tuhan ima asini roham holongmi mandongani mangiring-iring pardalanan nami pardalanan ni ruas nuriam manopot ganup bagas nabi Tuhan suak songoni duk saat di bagas nabi dinamudum Tuhan homa manggunggumi padau saulut Tuhan aka parmaraan homa Tuhan na manggunggumi parpuduman sida asa sonang na sida mudum di namarsugot manugut nai homa Tuhan mambungoti dungui na sida Tuhan asa bui na sida muse manguduti aka ulaona dibata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami upasa taima Tuhan punguan namion di bagasas darion sogot nang salililing na homa Tuhan hupuji jalo pasang pami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin marinde hita laos di soma hita pasahaton peliata
Jongjong mahamu tai doma ayat sada. Martangiang mahita rak mahita dinamangidon ditangiang ale amanami na di banogijam sai pinarabadia maguang sai Roma harajom sai saut malomon roham di banotongo songona di banogijang leon matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosanami songon panesenami di dosa ni dongan amar dosa tuhami unak kami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago ai hodo na puna harajaon dohot hagogoon rode sangapun saliling iling asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsaoran ni todi parbadia ima mama sumasu hamu saluhutna amin. Horas madi hita tong mahundul hita pinasak matu MPA. Hudul maju hita satokin namang inang adorak semula kita tu bagas tabe aladondo dipatur pa huriata berupa snack dohot kopi teh di ruang aula. Tapa hudul masatokin asa martangnya kita. Martangyang mahita. Ale jahuba debata amanami nahu puji hami marhidi-hidi anakmu Tuhan Yesus Kristus dohotot di perbadia. Mauliate ma hupasahat rohanami tuadopamu nasun badiai ale Tuhan di barenginon. Ala di paingoto dohami ale Tuhan di hari sadarion. Dina patupa pertanyaan peson perjulu hami ale Tuhan di huriam HKBP Keramat Jati. Di luar sodo hami tolhas tu bagas joromon ale Tuhan sian inganan nami be. Di pataru asini roham hami ale Tuhan. Marpungu hami di borenginon patupahon pertanyaan. Lau salarima ale Tuhan nami barita nauli na pinasahat ni naposom di tonga-tonga ni pertanyaan nami di borenginon. Sahapom mai ale Tuhan nami turuhan nami be asai gabi bohal di hami ale Tuhan dinamar ningot to hami dia kasih taonomu ale Tuhan nami jala parbegui hami ale Tuhan nami dina patupahon pertanyaan pasion satu pasion paupaton pargugui hami saluhutna ale Tuhan jala masih beta-betaan hami tu ari nanaing ro lau patupahon pasion paduahon patoluhon dohot paupaton. Postorohan nami ale Tuhan, horo nama beta-betai hami, asaro tu bagas joromon, lau tu mangihon hatami. Jala satokin nai ale Tuhan, mangulun hami satokin di ruang aula, nang mangalap gogo ale Tuhan nami, marhite-hite si panganon berupa snack dohot kopi teh, nanaing hasagatoron nami di ruang aula ale Tuhan, adorang semula kami tu bagas nami. Alani ale Tuhan, pasu-pasu ma, snack, dohot kopi teh nanaing sipanganon nami asa gabi gugu nai baru di hami ale Tuhan asa margogo hami mamuji pasangapon guar munabadiai uhud manguduti akau laun namar ragam na pinasahatmu tuhami Tuhan satokeun hami naing mardomu sirang saningananon naing mulak hami tu bagas nami be pataru mahami ale Tuhan tu bagas nami be di bagasan las niroha pajupang rap dohot keluarga sonang sohari beribuan nang dinapiak kami anon ale Tuhan
mangulon satokin di pedoman nami be, tuhoma hupasahat tami daging do to dinami. Jalahoma namadungoi hami di manugutna ale Tuhan, lau manguduti ya kau lau nami namaragam na pinasuhatmu Tuhami. Guk dosa dohami ale Tuhan nami, jemulung rasi mahami sa dosa pangalasun nami, asa tamahami majalo pasupasum nanek sipasatum Tuhami ganut. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, upasahat tami matangi yang ngelet namion, alai dikijangin saluhutna ale Tuhan, sakapuma nasaut, mauliate mariho. Amen. Tu aula mahita amanginang, lau makasagaton na pinatupani huriata. Shalom bagi teman-teman Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 boleh berbaris ke depan.